Iya tu jabona. Iyo, yang pabelo. Aduh, barang. Ada jo. Mama Betti, tarukna Mama Betti, a'pa', matemo misa', patamai tallu. Om Irma. Bawa ri mai po barang bagi joko ko barang kota lo pasitakaianni. Pattununna Murenggi da'dua, da'dua terong, misa' sapi, misa' donga'. Jadi iatu sapi dako' umbai la napotawa mintu' solata tu sallangna. Tos, oke. Yo, iatu kaka sebenarnya Ne' Kati ya. Iatu napangakui Ne' Kati, da'dua, matemo misa', patamai tu misa'. Iatu tedongna tomatuangki nene'na Andri, pendek tiraya. Yang tepalako anu kiateo, LKM Kampung. Tetera rate buku, bana tetera. Bina terong te. Iya te. Baina, iya te jo. Eh? Nomor itu tekenna nene' da'dua pa. Berarti B1 te. Apa kali nato Irma satu? Iya. Apa sih itu? Bonga, bonga ne pika. Kalian Kode na ina tu. Bai B1 tu. Elek bisa tu tekken ne arni. Sama dengan Tante Suri, bai apa? Satu. Pak Irma le. Pak Irma misa'. Iya. Kat misa'. Demo patel di nara kasuri, bisa bagian. Ini kata misa'. Barangkali kasuri. Entar kasuri inde. Bagian. Ini dia. Bisa, Pak. Bisa. Pokoknya itu kadang kita tasu. Apa tuh nanti? Iya, mau ya, jadi toronya terserah kamu mengatur itu. Tasu tu S2, S3, S5, S7, 13, 8, 11, 12. Tar, mabuda, Om, misalnya lu kalau tadi kata dah. Apa? S2. S2. S9. S9. S5. S5. S7. S7. S13. S13. S8. S8. S11. S11. S12. S12. Yang tu berarti 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kami tu S2 ini. Lulangan tiruan to. Nah, lagi tiro terada dia lu. Iya, dia lagi, iya. S2 ke mana? Tiruan. Tiruan. 9 tiruan. Tiruan. S5 Mendede. Palawa, Mendede. S5 Mendede. Palawa. 7 Tangge Dua. S3. 13. 13. S13 apa? Tangge Tiga. S8 Tiroan. S11. S11 Tiroan. S12. S12 Tangge Dua. Dan enam toh? Tangge Satu tidak ada. Nah. Artinya pada apa? Ada, masih ada banyak tinggal. Oke dong, masih ada tujuh. Diserka te tedongna Ne' Sindi, dipasisenga te S2, S9, S5, S7, S13, S18, S11, S12. Pasisengai dolo. Tiroi. S11. S13. Sampat. Dapat, dapat, dapat. Torro, la torro, iya, iya. Dapat torro itu. Ini bang kita tuh, la torro. Ini tuh. Ini siapa teh? Jarak tangge. Jarak bisa. B1. B1. Balian na Bapak Manto. Kan aku paling dua. Ini masih cukup lagi. Tangge. Tangge bertiga. S10, B2, B2. Perangi te sikonana te tomatuangki ba'tu nene'ki. Iatu tedong kipasikonanni te nene'ki ba'tu tomatuangki 47. Matemo kasera, torromora 38. Na iatu tedong 38, iamoto tu la mate te rampianan. 15, 15. Sisa. 15, torromora 23. kuasa dolo tu tedong la tama gereja sia LKMK, pa ia dolo la kitawa to, napatassui apoyanna dako', la napelelangan nasang. Iatu lu tamanna gereja, iate ganteng S6, naalai dolo to. Gereja S6. Tabe', mialai dolo, mipatamai dako' ta pelelanganni. Kemudian lu lakona LKMK. Tedongna Nene' Andri. Na Ne' Andre Mama Pedi patassui dolo. Ora ta alai dolo tedongmu. Iatu tedong la dipake dako' ma'kaburu', T3, alai dolo to, ui masiang pa mimane patamai to batu dua bongi. T3, yo. La dipake ma'kaburu'. Iatu la dipake ma'tete rara tete bukui P7, alai dukai to, la dipepelelangan dako'. P7. Tedongna Papa Marsal, misi tiro-tiro jo te to mangkambi la. Tampak kalotin belanna buda-buda kasian tu indangki, kipatassuran. Pira tu empatmi? P berapa? Sindi berapa? S berapa? Berapa itu? S3. Iate lotong boko jo na pasalian. Na den duka kipabengan lako to pitu anak, to pitu massiulu' tu tae' na massaroan inde to barana', nasisa-sesei taruk Ne' Kamommo jo mai Tangge. T1, patassui to. T1. Napotawa taruk to pitu ta' massaroan, sola taruk Ne' Kamommo nasisa-sesei. Apa tau? Tassu nasangmo tu lu lakona gereja sia LKMK, lu lakomoki' saroan. Iatu napotawa sangkombong to barana', iamotu bongana Ne' Pika, P1, tak salah, P1 le bukan. Ya. Na balianna Tatasur S1. S1, iate. Mama Beni, tabe' dipasirumpunanni to matuanta rekke to barana' to dolo to. Paindai to rekke to anak to barana'. Tabe' te siulu'ku jong, to matuangku jong to barana' ke bisa mibawai mati dolo. Iato P1, S1, na I1, S4. Jadi iatu inde torro inde to barana' ampat setengah. Saba' jona Ne' Kati la napopatete rampianan satanga, napatorroi satanga. Jadi iatu tedong torro inde to barana' ampat setengah. S10, bongana Mama Firgi. B2, balianna Mama Betti. P2, pudukna jonna B3. Ya, to tadi jole. B3 ya. Bisaraka mipada alai tu tawami dako' ta langsung unnosong tamane merok. Marok. Lino Rada. P3. Bongana Papa Marsal. Iate lan M1, balianna Om Manang. Minarka? Ya. Kemudian M3, na H1. Apa? Tangge a'pa', Lino Rada a'pa'. Iatu to matuangki langngan Kalimbuang B1, bongana Mama Betti. M1, balianna Papa Manto. T2 na I2. T2 na I2. Pasirumpu nasangmi to, umba iamo padanna pabelangki kami anak ampona to. Umbai tapamulami unnosong tamane ma'rok. Iyo. Nina umbai sala kadamo, iatu balian lako to matuangku jong mai to Barana, balianna Mama Firgi S1. Andro. Ne Sindi duka ia, tania kamu, Ne Sindi S1. Iyo. Kemudian iatu te la male mate te rampianan mipatassui. Iate jona Ne Sindi dolo, miperangi tu tedong la male mate te rampianan. Iate S2 sola S9, la lu langngan to matuangki dao mai Tiroan. Na S18. Oh, iyo, S2, S9, na S8, Tiroan. S2, S3, S11, na S. S2, S9, S8. Kutole pa belanna tau ka ditandai. Iatu la mate te rampian langngan Tiroan, S2, S9, S8, S11. Tolong mialai to matuangku langngan Tiroan to. Jelas sia marga to? Padako, padako. S5. S5 Mendedek. Iate S5 la lu sau' Mendedek Palawa. S13, S2, lu lako to matuangki jio mai Tangge Dua. S7 sama, tidak. Tangge Dua S7 dengan S12. Iatu Tangge Dua S7 sola S12. Iatu lu lako to matuangki Tangge Tiga S13. Oh, pada betul ya. Baik, pada betul tu jona mane Ne Sindi tu mate te rampiananna. Na iatu jona Ne Pika P8 lu sau' Narra Tallunglipu. Ale duki to. P6, P9, Bobatu Tammuan Allo. P10, P4, lu langngan Buntu Lobo. P5, lu sau' to matuangki sau' Darra Sa'dan. Iatu la lu lakona mate te rampian lako Balusu, H2. H2, H1 itu kan. H1 itu kan. H2 tu dia tu masuk P2. Iya, malah dapat tahu ya, anu te, sangkombong te. Yo, na iato mate te rampian mangkamo kupokada nina atu lu sau'na to matuangki Ne Kati. Iato K1, sasese torro inde to Barana. Sasese di bawah, kurre sumanga'. Banna situ. Itu daya, itu daya. M1, M2, H1. Apa? Kupokadai kumua iatu tedong, mintu'na tedong, la napetampak puangna, kecuali dipakena ma'kaburu'. Na kupalaku lako mintu' to matuangku te a'pa' saroan, iatu tedong ke tanda tae' den tassu, mate nasang. Yo, bonga balian mate nasang de lu baba, kurre sumanga'. Umbai malem ko mai tu to matuangku ta unnosong tamane. Yo. Inde banua buka. pada sura'. Palakuan. Yo, bekki ale mai, iamo. Ale pangan tole. Ndeku tu to matuangku, tu bisanna unnosong pana'tai te ada'. Kan, apa? B2. Iya, tu tangge. Iya, te kamu tallu te, sesia, kate kamu tallu satu, sesia. Kamu tiduku-duku bang, lako lu dio mai nambai, masih aminola te mai. Anak kami. Oh, oke. Sendiri kah? Kau sendiri? Masuk ki. Lao, lao mai, lao, lao mai kannata. Pasiaga. Lao, lao. Pasiraga-raga bela, taraga-ragai to manu. Wolu ende mane taraga. Oh, bela. Gora-gorai. To mangu, wolu ende mane bela. Toko, kotole bae ritang. Wana halipu edele nai dirian lindungi. Rian lindungi bela. Rian lindungi. Iya maka mato di nasang ko dia. Woi, anak kampona, anak kurena si sabilang. Tama nasang mi mato di, woi. Pira no pia. Bengi isi lampokmu. Wah, lagi keriki. Rampa nangin innawamu. Wangin innawamu bela. La tole baele pedete. Bengi isi lampokmu. Rampa nangin inna. Rampa na wangin innawamu bela. Sala assurung moe namabi. Teo turunanna le nang laidi sipogona. Widi sipogona bela. Sala sorong namabi. Teo turunanna nang laidi sipogona. Nang laidi ila sipogona bela. Bula sama curalele. Dara ni mari kemaro jote. Pemelo-melo ni, Pak. Sama nasang wi bato di. Dai biru-biru itu. Ratu dengan dompa, warga yang sana. Woi, dai biru. Utama kan tu mana yang si jatuh di buang. Bula macora binto. Arua bela bija anai joele bija. Sissi le tappa jana iri angin. Tai mari nanu. Tai mari. Migora ka kuapi ku mengkondong tama na mareko ta. Weh, kapala. Ila lai deh. Weh, kila lai dah kapala. Susi bangkong to ta si tiro, kata saat ini mas. Abe, kepalaku na kakamu itu sungguh. Danggi, oke. Patingina to muane to. Yo, yo, yo. Bong, lo. Dipelamiran lako keluarga, iami mantuna tedong. La tassu sidesa tu kalasena. Den hansip la rumpu ni dako. Kurre sumanga'. Sundun to. Baratu popera na bismillah pelang satu te, emo. 50. 51. 52. 53. 53. 54. 54. 55. 55. Pisang. Penduan. 56. Itu ini kita di masih sini. 57. Kembali satu kali. Kau sakiti hati ini masih kumaafkan. Dua kali masih kumaafkan. Tiga kali tidak dimaafkan. Bandar 20. Bisa kalalang terutama tu mapu pelelangan. Aduh, ini nepotisme. 23. Pisang. 23, penduan. Petallun. Kepala Badan Pendapatan Daerah, bentuk sertifikat, sertifikat sebagai bentuk penghargaan atau apresiasi dari pemerintah Kabupaten Toraja Utara kepada rukun keluarga dalam bentuk sertifikat sebagai kewajiban kita sebagai wajib pajak, terkhusus retribusi potong hewan atau RPH. Jadi, jong nasang tu jumlah hewan yang kita pajak dan kita potong. Na lako Pak Kaban kiben attu untuk menyerahkan. Yo, dan kepada keluarga, dalam hal ini keluarga yang berposisi sebagai penanggung jawab, Om Solo mungkin sebagai penanggung jawab hadir di sini. Ya. Kurre sumanga' tu attu nabenna Pak Camat. La unserakanni tu sertifikat sebagai mekatabe'na lako Ibu Lurah sola sangayokana, mekatabe'na lako mintu' tomatuangku, kupoindo'na sia kupoambe'na, mekatabe'na lako mintu' pejabat, ke denni ma'joren, baik itu dari kementerian maupun lembaga, fungsional atau struktural yang hadir pada siang hari ini. La'bipi mekatabe'na lako mintu' to nalambi' sussa. Iate kipogau' sola pemerintah, dalam hal ini bupati dengan wakil bupati, saya sebagai kepala Badan Pendapatan Daerah yang sudah berjalan kurang lebih 11 bulan, mengambil langkah-langkah atau kiat-kiat bagaimana sampai kita bisa mengoptimalisasi pendapatan asli daerah. Sehingga kami mengambil inovasi untuk memberikan sertifikat. Danggi na dicurigai tu camat sia lurah, kumua umbai tae' naparampoi, karena yang kami umumkan ini adalah yang punya karcis. Iya, yang punya karcis, yang resmi membayar retribusi potong hewan kepada daerah. Itu yang kami umumkan. Sebelum itu kami permohonan maaf yang sebesar-besarnya, karena ini sertifikat ditandatangan oleh bupati. Iya. Permohonan maaf yang sebesar-besarnya, Pak Bupati dan Wakil Bupati cuti dalam situasi kampanye, dan Bapak Pejabat Bupati sementara ada halangan sehingga kami ditugaskan sebagai Kepala Bapenda untuk menyerahkan sertifikat ini. Kutole pa mekatabe'na lako kita sola nasang, la'bi lako to bersangkutan. Kami datang mengambil waktu sejenak untuk mengumumkan berapa hewan yang dikenakan retribusi di Pesta Rambu Solo di Tonangka di sini. Untuk kerbau keseluruhan 54. 54 tu tedong tasima inde te acara. Iatu bonga, iatu balian a'pa'. Iatu bonga annan. Iatu pudu' 44. Iatu sapi misa'. Iatu rusa misa'. Iya. Babi 208 ekor. Iya. Jadi ini adalah saksi kepada keturunan kita, karena ini akan dibingkai nanti. La kibingkai dolo, naipakean kaca minannai, migantungi lan banuammi. Natiroi keturunan kumua ia pale tonna pestana tomatuangku ba'tu nene'ku, susi te tu napokinallo. Jadi bukan lagi ade-ade lagi, tidak ada lagi samar-samar. Ini adalah saksi hidup. Tarangi sola nasang. Den mani masiang nombongi lindo susinna te apa tapogau'. Bisa komu bermohon lako camat, bisa komu bermohon lako kepala lembang dan lurah untuk dilakukan seperti ini. Ya. Jadi, ianna tae' siamo, ianna jelasmo te kipokada, tae' siamo tu la ditamba la dikurangi, Saatnya kami serahkan kepada penanggung jawab pesta atas nama almarhum Lai Kalimbuang atau Nek Pendong. Ya, kalau ini sudah tidak salah, kami akan serahkan mewakili pemerintah Kabupaten Toraja Utara kepada penanggung jawab pesta. Atas nama penanggung jawab di acara pesta Nek Pendong di sini, kami mengucapkan terima kasih dan kami mendukung penuh program pemerintah. Saya kira tidak banyak yang saya katakan, hanya itu, mendukung penuh program pemerintah. Kurre sumanga'.